MLA Pa Limison D Sangma, chini Tikrikilla constituency MLA Pa Jimmy Sangma, an·chingni sabegipa Tikrikilla constituency-ni an·chingni MDC Pa Dorbonath, uandake mande ra·ko man·na krabegipa former MLA Mama Edmund K Sangma, former MDC-rang, aro dingtang dingtang gadango NPP party-ko dilenggipa pilak party-ni leader-rang, worker-rang, ka·rimskarang, aro dingtang dingtang dolrangoni TMC ong·jamaina, BJP ong·jamaina, UDP, aro uandake dingtang dingtang party-rangoni da·alo NPP party-ona join ka·gipa plus NPP party-ni candidate-na support-ko on·enggipa pilak leader-rang, pilak voter-rang, pilak supporter-rang, aro dingtangmancha ia meeting-ona dingtang dingtang constituency aro gittimrangoni sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro pilak angni ka·sara ripengrang. Anga pilakna skangde kemako bi·chengna namnika. Namen late ong·aha. Indiba maidaken election-ni somoi. Election-ni somoiode darangkoba gisik satna man·ja. Da·sio Bajengdoba constituency-chi public-ko grongna iangora Rabha songchi napatjok. Do Rabha songora Rongali Bihuni maniani ong·achim. Unigimin ua Bihuni manianio dol 10-rang chrokjok. Ia chrokgiparangkoba nigija aro bisongni performance-ko gimikko bisongna somoiko on·gija re·baora bisongba gisik sagenchim. Unigimin bisongko kusi ong·atna aro Bihukoba manina aro namgipa message-ko on·na, ua program-o chinga namen chinga somoirangko ra·aha. Unigimin anga kemako bi·chengna namnika. Aro ia cholko ra·e an·chingni dingtang dingtang Rabha community-ni, Boro community, uandake dingtang dingtang an·chingni Koch Hajong community-ni pilak member-rangna anga ia nambegipa Bihuni celebration-ni namgipa skaniko aro namgipa angni wishes-ko on·na kusi ong·a. Pilaknan salam. Ripengrang, anga bang·e somoiko ra·jawa. Na·simang sakantian uia, mai miksonganio chinga ia meeting-ko ong·atengachim aro mai miksonganio an·chingni MLA, na·simangni MLA ia program-ko ba meeting-ko call ka·achim na·simang sakantian uia. Robibar sal ong·oba dingtang dingtang neng·nikanirang donganigimin, somoirang komianigimin, Robibar saloba chinga dikdiksa somoiko ra·e, jatna, songna, chingni ku·monganiko aro miksonganiko chinga talatna da·alo cholko ra·aha. Unigimin na·simang sakantikoba changsatai ia meeting-ona re·bae bakko ra·anina anga na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitelchina kusi ong·a. Ripengrang, na·simang sakantian uia 19 tariko India songni dal·batgipa election-ni aganoba gualani dongja. Ian dal·batgipa an·chingni election ong·na sienga. Aro ia election-o an·ching Indiana aro changsatai gitalgipa term-na an·chingni NDA sorkarina an·ching vote-rangko on·gen. Aro ia election an·chingna namen gamchata ine an·ching uia. Meghalaya state-o bang·bata an·chingni scheme-rang aro development-ni program-rangna 80% plus tangka paisarang central taxes aro centrally sponsored scheme-rangoniko chinga tangka paisarangko man·baenga. Unigimin central sorkari ba government sawa government-ko rika. Ian an·chingna Meghalaya state aro North East-o donggipa dingtang dingtang state-rangna namen gamchata. Unigimin public-naba ia election namen gamchata. Anga kusi ong·a. Ia election-ni gamchataniko ma·sie bang·a leader-rang re·anggipa election-o NPP-ni against contest ka·gipa leader-rangba ia election-de MLA election-oni dingtanga. Ia election-de MDC election-oni dingtanga. Ia election-de an·chingni Garo Hills-ni election-sa. Aro an·chingde MLA, MDC an·ching sak 60, sak 30 MDC-rangko an·ching select ka·na man·a, indiba MP-de saksasan. Unigimin da·alo dingtang dingtang political party-ni leader-rang mai an·chingni Garo Hills-na namgen aro Garo Hills-ko an·ching mikkango done, da·alo pilak leader-rang NPP party-na bisongni support-ko da·alo on·enga. Unigimin anga namen kusi ong·a. BJP party-ni an·chingni dilgipa, UDP party-oni an·chingni saksa dilgipa aro bini supporter-rang, TMC party-ni dingtang dingtang candidate-rang aro worker-rang da·alo NPP-na support-ko on·enga aro baitaba sakde da·alo NPP-ko join-ba ka·aha. Unigimin anga NPP-ni nokdangni, chini NPP party-ni palo pilak leader-rangko gisik ka·tong gimikchi anga mitela, kusi ong·a, na·simang sakantikon NPP-ona rimchaksoa. Welcome to NPP and thank you for supporting. Thank you for supporting our candidature of NP Madam Agatha K Sangma. Ripengrang, ia re·anggipa bilsi 6-ni gisepo na·simangni ka·saako, na·simangni support-ko, Nokgipa Isolni dakchakani aro patianiko man·e NPP ia MDA sorkariko bilsi 6-na chinga chalaiaha. Aro na·simang sakantian uia, ia bilsi 6-ni gisepo chinga bang·a neng·nikanirangko chinga chagrongaha. Dingtang dingtang problem-rangko nikjok. Election-ni ja·mano sorkariko jensalo chinga form ka·achim 2018 bilsio, bang·a manderangan ia government-de baijawa, ad hoc sorkarisa iade ine bang·a manderangan politics kal·achim. Angaba gisep gisepode kenaha. Mai dakgipa bostu ong·gen, maina Garo Hills aro Meghalayani politics an·ching sakantian uia namen fragile politics. Namen coalition politics-rang rakgipa politics ong·a. Gimik area-ni MLA, leader-rang, party worker-rang, party-ni coalition partner-rangko namen nirokna nanga. Basakobade dolsa ming dolsa milian milija. Sanaba maikoba on·jokode saoba gisik saia. MLA-rang milioba minister baksa milina man·jana. Minister-rang milioba saoba officer-ko chakna man·jana. Maiko agangen sorkariko, coalition government-ko chalaiani kamko. Unigimin namen rakgipa kam. Indiba public-ni aro MLA-rangni support-ko man·ani gimin dingtang dingtang problem-rangko Nokgipani ka·saachi, dingtang dingtang challenges-rangko, neng·nikanirangko overcome ka·e, namate chinga ia bilsi 5-ni gisepo sorkariko bilsi 5-na baiatna man·an baksa, haida Meghalayani itihaso, Meghalayani history-o, haida bang·bata tangka paisarangko ra·bae development-ko on·aha ine aganoba gualani dongja ripengrang. Maximum schemes, maximum programs aro maximum development-ko ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo chinga na·simangni ka·sachie chinga dake on·na man·aha. Kamrang bang·kuenga. Anga iako aganon chinga pilak kamrangko matchotjok ine aganja. Indiba, re·anggipa sorkarirangni kamrangko aro ia government-ni kamko niora, gipin government-ni kamrangna bate, tangka paisarangni bidingo, scheme-rangni bidingo, bang·bate ia government re·anggipa bilsi 5-ni gisepo kamrangko ka·na man·a. Example-na, Meghalayani tax collect ka·gipa, chong·motan khajinarangko, dingtang dingtang taxes-rang, dingtang dingtang non-tax revenue, dingtang dingtang excise revenue. 2017 bilsio, 1800, 1900 crore-ko bilsio state-ni tax-rangko Meghalaya State Government chimongeming, collect ka·eming, koros ka·na man·achim. 1800 crore. Bilsi 5-ni gisepo da·o ia bilsi 1800, 1900 crore-oni ia bilsi Meghalayani tax 4500 crore-ona tangtoa. 1800-oni 4500 crores. Meghalaya state gimikni tangka paisarang koros ka·a. Chong·motan Meghalayani budget-ni agana. Ia budget-ora mai maiko ka·enga? Salary-rang, an·chingni Meghalaya sorkario kam ka·gipa employee-rangni salary, teacher-rangni salary, dingtang dingtang school-rangna grant, ramarangko tarina program, samrangko breani. Ia gimik Meghalayani koros ka·ara, Meghalayani budget-ara, 2017 bilsio 9000 crore. Ian gimikko man·gopene, salary-koba, rama jal·angnaba, school noknaba, pilak development aro expenditure-rangko gimikko man·gope 9000 crore-ko bilsio, 2017 bilsio koros ka·a. Ia bilsi baita ong·aha? Ia bilsi 9000 crore-oni 27000 crore chinga ia bilsi koros ka·enga. 27,000 crore. Uni ortode changgittam matchot. 9000-oni 27000 crore-ona. Aro ia tangka paisarangko mai kamna jakkalenga? Ia tangka paisarangchin chinga da·alo ramarangko tarienga. School nokrangko repair ka·e on·enga. Gital block-rangna ba gitcham block-rangnaba block office-rangko tarie on·enga. Dingtang dingtang biaprango PHC, CHC building-rangko repair ka·enga. Badiaba biaprangode gital CHC, PHC-rangko rike on·enga. Thanarangko repair ka·enga. An·chingni game ge·e cha·giparangna Focus, Focus Plus-ni tangka paisarangko sualenga. An·chingni me·chikma group-rangna, IVCS group-rangna, self help group-rangna, VO-rangna, re·anggipa bilsi 6-ni gisepo 700 crore-ko chinga koros ka·jok. Ian Meghalayani budget aro Meghalayani tangdoaniko aro Meghalayani economic growth-ko iano an·ching ma·sina man·enga. Namen dingtangenga. Namen dingtangengjok. Aro da·ode ia gnigipa term-o bilsi 1-san ong·kuenga. Ripengrang, bilsi 4 dongkuenga. Nokgipani ka·sachi chinga name aro tom·tome ia sorkariko chinga chalaina man·a ong·ode, ia bilsi 4-o bang·a chingni miksonganirang, development-ni kamrang donga. Anga pilakkode da·o ia somoio parakna man·jawa. Election-ni somoi ong·an baksa somoirangba namen komia. Unigimin iarangko detail-o aganjawaha. Indiba angni ia pilakko na·simangna aganani aro ia election-ni somoio na·simangna talatani miksonganiara, ripengrang, da·alo je sorkariba ong·kan, jeba Meghalayani Chief Minister ong·kan, darangba saksande kam ka·na man·ja. Dakchakgiparangko nanga. Team-ko nanga. Mijao angni a·dokgrio speech-ko on·a gita, football kal·giparang team-ba goalkeeper-koba nanga, defender-koba nanga, forward-koba nanga. aro midfielder-koba nanga. Unigimin ia NPP-ni team, je team-ko na·simangan basiaha. Na·simang kam ka·bo, na·simang sorkariko rikbo, na·simang Meghalaya-ko develop ka·bo ine Meghalaya state-ni manderang NPP party-o aro ia NDA government-o ka·donge, re·anggipa bilsio chingna gnigipa term-na bilko on·aha. Indiba ia pilak chingni kam ka·anirango saksan man·ja. State government-ba center baksa ku·mongna nanggen. Central scheme-rang maidakgipa scheme, anga iakoba aganna sikenga. Da·alo an·ching Jal Jeevan-ni program-ko nikenga. Chong·motan center-ni funded scheme, indiba state government iako name implement ka·jaode tangka paisa man·jawa. Indiba name implement ka·oba center baksa name melie kam ka·na man·jaode tangka paisaba man·jawa. Meghalaya government ia re·anggipa bilsio Jal Jeevan Mission-na chingni budget-ara baitachim 500 crore. Pilak North East-ni state-rangna 500 crore-kosan on·aia. Chongipa state ong·ani gimin. Aro ua tangka paisarangko state-rang maidake jakkala, iano pangchake tangka paisarangko bariatenga. Badiaba state-rangde 600 crore man·enga, badiaba state-rangde 700 crore man·enga, badiaba state-rangde 1000 crore-koba man·enga. Unigimin Meghalaya ia re·anggipa bilsio 500 crore-ni budget-chim. Gipin state-rang badiaba state 700, 800 man·jok. Meghalaya ia re·anggipa bilsio 500 crore-oni iako bariate 1500 crore-ko record amount-ko Meghalaya sorkari man·a. Maini gimin? Skanggipade Meghalaya government name kam ka·a. Tangka paisarangko ta·rake jakkala. Implement ka·anio name monitor ka·e implement ka·a. Pilak contractor-rangni kamrangko sandieming, bik bik kamrangko ka·ateming, UC-rangko chinga center-chi watata. Indiba ia kamrangko ka·an baksa, Delhi baksa agangrikna, Delhi baksa coordinate ka·na, Delhi government minister official-rang baksa follow up ka·eming, Meghalayani file, Meghalayani scheme-ra mai ong·jok, iako sandirikna. Ian MP-ni kam ong·a. MP-ni kamrang bang·a. Parliament-o aganchakna nanga. Garo Hills-ni palo ku·rangko on·na nanga. MP scheme-ko sualna nanga. Indiba ia kamrang baksa, ia dal·dalgipa central scheme-rangko ra·baani aro iako name nanga·ode Prime Minister level-ona re·angeming, Prime Minister baksaba golpogrike, Garo Hills-na ia scheme-ko nanga sir, ine MP-de dabinaba nanggen. Unigimin ia namen an·chingna ma·sina nanggipa mingsa point ong·a. Bang·bata somoio an·chingde MP-ko dal·e ra·ja. P.A. Sangma sagini somoiode longen an·ching MP-ko dal·e ra·achim indiba bini jangani ja·mano bang·bata somoirango A·chik a·songni manderang, Garo Hills-ni manderang MP election-o dakpile serious ong·e ra·ja. Indiba ripengrang, anga na·simaniko aganna sikenga. Dike ong·na nangja. MP aro MP-ni kam namen an·chingna gamchata. An·chingni ong·enggipa MP rakken da·alo kam ka·enga. Anga ia sakkiko on·na sika. Maina anga an·tangba da·alo Chief Minister ong·e bini kam ka·anirangko anga ma·sia. Bini kamrangni a·sel, maidake an·ching bang·bata tangka paisarangko PMGSY-o man·enga. Maidake Meghalaya State bang·bata tangka paisarangko JJM-o man·enga. Ia bilsi an·chingni low cost house-o record 1600 crore tangka paisarangko low cost house-o an·ching man·aha. Bilsi antian 15,000, 20,000 nokrangko chinga low cost-o man·rongachim. Indiba Agatha Sangmani kam ka·ani a·sel ia bilsi 15,000 nokrangoni ia bilsi 1,40,000 nokko Meghalaya government man·aha. Haida ia area-rangoba bang·bata nokrangko manderang ia bilsi man·a ine anga chanchia aro ma·sia man·engen. Bang·bata manderangan jerangan low cost nokko man·na krachim, maximum manderang ia bilsi nokko man·aha. Maini a·sel? NP-ni kam ka·ani a·sel. 1,40,000 nokrangko man·a ramram ong·ja. Re·anggipa bilsirangode 15,000, 20,000 nokrangkosan man·aiachim. Aro ia nokrangko rikna 1,600 crore tangka paisarangko man·jok. Record. Unigimin ripengrang, an·ching bang·e ia election-ni gimin chanchina nangjawa. Opposition party-rang re·baeming sera bera kattarangko agangen. CAA-na, maina, maina. Na·song gimikan CAA-ko ma·sia. Maming CAA-o an·chingna maming kenchakani dongja ine na·simang sakantian uia. CAA-ni gimin anga minute-sa mangmangde agana ska. CAA-ni miksonganira mai, anga mitela talatgen. An·chingni India-ni partition-ni somoio, Bangladesh Liberation War-ni somoio, uni ortode 1947 aro 1972-o. Indakgipa somoirango ia dingtang dingtang a·songrangoni manderang an·chingni India a·songona re·baaha. Religious persecution-ni a·sel. Jensalo ian re·baaha, sabarangde ua somoio citizenship man·jok, sabarangde citizenship man·rikja. Unigimin India sorkariara jerangan 2014 bilsina skang India-ona re·bae, India-ni citizenship-ko 2014-na skang re·bagiparang jerangan am·achim, ia manderangna regularize ka·e on·ani, humanitarian ground-o iako on·ani Government of India-ni miksonganisa. Ian simple CAA-ni. Meghalaya-o dakgipa manderang ba Meghalaya-o apply ka·gipa baita sak donga? Saksaba dongja, zero. Darangba apply ka·gipa dongja CAA-o. Unigimin da·alo opposition-ni re·baeming napile politics kal·ara. Angade baskobade ka·dingnaba ska, maina bisong CAA-ni miksonganiko uija. Poraian poraija bisong. Mai dakgipa bill iara, mai dakgipa miksongani. Unigimin da·alo saoba 2024-o re·baeming da·alo CAA-o apply ka·eming Meghalaya-ni ba India-ni citizenship-ko ra·na man·genma? Man·jawaha. 2014 matchotjok. 2014-na skang apply ka·ode man·gen, man·jajok, uni ja·mande man·ja. Number one point-de. Unigimin CAA-o gital re·bagipa manderang citizenship-ko ra·na man·jawa. Number one point. Number two-ara, ia gimik hala ong·anigimin, an·chingni MP-ba, NPP government-ba, anga an·tangba, central government-ko mol·molaha. Chinga ma·sia Meghalaya-o darangba dongja, indiba Meghalaya-ko exempt ka·ataibojok. Ong·jaode hala ong·gen, ia opposition-rang politics ka·gen. Indiba dongja darangba ino apply ka·gipa, exempt ka·srangaibo ine chingni dabiora India sorkariba Meghalaya-ko Sixth Schedule area gimikko exempt ka·jok. Unigimin ia dakgipa politics-ko da·alo Congress-rang mongsongbate TMC-rangra maming issue-ko nikjanigimin iako tol·e manderangko kenatna bisong kal·enga. Ripengrang, anga da·alo na·simangni Chief Minister ong·e iako na·simangna namen clearly agana ska, maming jajrengani dongja. Iana na·simang kensrangnabe, maming issue dongja, tol·e Congress party-ni manderang iako issue dakenga. Gnigipa, da·alo dingtang dingtang manderang coalition-ni gimin aganenga. Ripengrang, coalition-de coalition. An·chingde coalition-o kam ka·na nangaigen, India-ni politics-an coalition politics. Meghalaya state-oba an·chingna coalition politics-an ba. Coalition-o politics apsan ong·anigimin apsan dol ong·aha ine ong·ja. Gimik party-ni an·tangtangni ideology donga, iade natural. Ideology dongani giminan dingtang dingtang party-rangba. Gimik kamode chingaba, hai, an·ching apsan kam ka·ina ine chingaba gimikkode agree ka·jawa. CAA-ni somoio sawa BJP-ming skanggipa ku·rang on·gipa sawa? Congress-rangba ong·ja. Anga undakpile BJP-ni manderang ua somoio ka·o nangjok. Home Minister-na kingking angna phone ka·ata. Indiba anga bisongna aganjok. Sir, anga coalition partner ong·naba donga, indiba NPP-niba ideology donga. Angni manderangniba dingtangmancha miksonganirang, angni public-niba dingtang niknikanirang donga. Unigimin ia issues-rangnade anga ku·rangko on·na nangaigen. Anga agree ka·janaba donga. Gimik kamode 100% darangba agree ka·na man·jawa. Nokdangoba golmal ong·aia. Organization-oba milina man·ja. Ia aro iade coalition-sa. Unigimin ia coalition-ni basis-o dingtang dingtang ideology-ni basis-o kam ka·gen ine da·alo manderangni politics kal·aba dongjani. Bilsi 20-na bate NDA baksa chinga bakrime kam ka·jok. Banoba NPP compromise ka·ama? Ka·ja. PA Sangma sagini somoioni NDA baksa kam ka·jok. Compromise ka·ama PA Sangma? Ka·ja. Conrad Sangma compromise ka·ama? Ka·ja ripengrang. Aro mikkangchiba ka·jawa. Indiba India-ni politics-an da·alo coalition-ni politics ong·ani gimin development-koba an·ching nina nanga, balance-ba ka·na nanga, scheme-rangkoba an·ching ra·bana nanga. Unigimin ia political scenario haida dingtang dingtang coalition-rang baksaba chinga kam ka·na nangnaba donga. Da·alo UDP party-ni member-rangsa sokbo. UDP party-ni member-rang, UDP party singming bilsi 5 re·anggipa term-o apsan melie sorkariko rikjok. Election-o dakgrikjama? Dakpile chingni against kam ka·jama? Mai ka·nabe? UDP-ni candidate donga. Ian politics, ian election. Unigimin iakoba point-koba na·simang bang·e chanchina nangjawa. Da·alo coalition-ni politics aro coalition-o kam ka·ani chingni neng·nikanirang ba nanganirang bang·a, an·chingni a·songna, an·chingni state-na. Aro uani kri an·ching state-ni overall development-ko nie, an·ching central government baksa an·ching understanding-o kam ka·na nangaigen. Ian coalition, una bate mamungba dongja. Anga mijao ikoba manderangna talatengachim. Christmas-ni somoio, aia an·chingni MP-ni gamchataniko anga na·simangna talatengane. An·chingni MP-de ramram ong·ja. An·chingni MP-de Garo Hills-nisan ong·jane, ba Garo Hills-nasan ong·ja. North East-ni MP-rangba bini seniority-ko nie Agatha Sangmako mande ra·a. India-o donggipa Christian MP-rangba, minority group-ni MP-rangba Agatha-ko nie biko mande ra·e pangnan kam ka·o. Anga example-ko on·gen. Re·anggipa ia Christmas-ni somoio India-ni Christian MP-rang Christmas prayer meeting-ko an·ching ong·atna. Dal·e an·ching organize ka·eming Chief Minister-rangko okamna, Christian Chief Minister-rangko okameming prayer meeting baksa namgipa celebration-ko dakna ine chanchiaha India-ni Christian MP-rang. Aro ia chanchianio sawa ia committee-ni convener ong·gen, sawa ia committee-ni chairman ong·gen ine chanchion India-ni Christian MP-rang sako seokaha? An·chingni Garo Hills-ni MP Ma Agatha K Sangmako ia committee-ni convener biko seoka. Iani mai meaning? An·ching iko ma·siatna nanggen. Lalu jensalo Garo Hills-ni manderang Agatha Sangmako seoke watatenga, bia da·alo Garo Hills-nasan ong·ja, Meghalaya State-nasan ong·ja. Indiba da·alo India gimikko donggipa dingtang dingtang Christian MP-rangna, minority MP-rangna bia da·alo dakchakenga, ku·rangko on·enga aro ia manderangba, ia MP-rangba, leader-rangba an·chingni MP-osa ka·donga ripengrang. Maini gimin, anga ikoba talatna sikenga. Two reasons. Skanggipade, PA Sangmani demechik. Namen PA Sangma sagikode manderang India gimikon da·alo an·ching baksa da·o a·gilsako dongjaoba, PA Sangma sagikode Garo Hills-ni manderangsan ong·ja, deba India-ni manderangko ong·ja. Iaba an·chingna mingsa namen rasong chaani ong·a. A·chik a·songni manderangna je jatba ong·kan, PA Sangmade Garo Hills-ni mandesa. Nakpile biko da·alona kingking India-ni leader-rang PA Sangmako mande ra·a. Gnigipa, da·alo Agatha Sangma namen experience ong·gipa saksa mande ong·a. Experience ong·an baksa, da·alo bini namgipa relationship dongani gimin bikode namen manderang manderang bini ka·sine aganani gimin, pangnan ka·dingsmite pilak leader-rangko grongani gimin, Congress-ni MLA ba MP ba ong·jamaina, BJP-ni MP ong·jamaina, ba je party-ni MP ba ong·bakan, Agatha Sangma maikoba aganjokode, maming saloba man·jawa ine aganjoka. Prime Minister-mingba namen melia. Home Minister-mingba namen melia. Aro iako an·chingni Christian MP-rangba, minority MP-rangba, North East-ni MP-rangba iako ma·sia. Unigimin, biko man·gen da·alo center-o, ia dingtang dingtang group-ni MP-rang an·chingni MP-ko jakkalenga. Unigimin an·chingni Garo Hills-nasan ong·ja ripengrang, indiba North East-na, Christian community-na, minority community-na, women community-na, me·chikmarangna, da·alo Agatha Sangma namgipa kamrangko ka·enga aro namgipa ku·rangko da·alo Parliament-o aro Central Government-na on·enga. Unigimin ripengrang, an·ching ia pilakko gisik ra·na nanggen. Anga ma·sia ia area-o donggipa, aro ia jolo donggipa, aro ia meeting-o mongsongbate donggipa manderang pilakan namen Agatha Sangmana ka·sa, aro maximum vote-rangko man·gen ine chingaba knaenga. Sawan last-o trophy-ko man·gen uko angade uijane. Oe. Angaba South Turakode galchangjawane, South Turaba donga. Chingaba rakken kam ka·enga South Turaba. Aro East Garo Hills-ba, Rongjengba sitting champion ia agangenmo. Sitting champion-de Rongjenga. Rongjengba bilongen rakken bisongba kam ka·engane. Indiba angade, jekon anga election agan, ia, chingni party meeting-o aganachim, uarangkode angade aganjawaha. Angni agangipa kattarangkode, ja·mano MLA na·simangna trik trik aganaigen. Indiba KBC-ko gisik ra·ebojok. Una agre aganjawaha. Indiba chingni da·alo miksonganiara an·ching maximum vote-rangko on·na. Namgipa message on·gen. Da·alo Shillong-oba chingni candidate donga. Na·simang koborrangko man·aigen, Shillong-oba bilongen tangdoenga. First time mo NPP da·alo Shillong-oba contest ka·enga. Angade bilongen rakenchim aro chance dongjawa ine angade chanchiachim, indiba indakpile manderang kusi ong·enga. Candidate-koba namnikenga, party-koba namnikenga. Unigimin ian an·chingna NPP-naba namen kusi ong·ani aro rasong chaani sal somai ong·a. Da·alo NPP re·anggipa somaio na·simang gisik ra·enggen. 2013 bilsio MLA sakgnisan man·aia. Ua MLA sakgnioni da·alo haida MP sakgnikoba haida an·ching man·ani chance donga. Aro iasan ong·ja, da·alo NPP National Party ong·jok. Arunachaloba chinga contest ka·enga. Arunachalchiba re·ange nibo, Arunachalo Congress-ba dongja, TMC-ba dongja, Aam Aadmi Party-ba dongja. Contestant BJP versus NPP. Gimik seat-on. BJP-ra ruling ong·ani gimin bisong rakenga, sak 10-de uncontested man·aijok bisongde, contested dongja. Uncontested sak 10 MLA man·jok BJP-de. Indiba chingaba sak 22 MLA candidate-rangko on·aha. Aro ia MLA-rangni candidate-rangni field-ba bilongen namenga. Result-ni salo niaigenok. Indiba angni aganani miksonganiara da·alo ia na·simangni ka·sae, na·simangni dakchake, da·alo dal·atgipa party namen bilakenga. Na·simangni ka·sachi da·alo Shillong-oba contest ka·engjok, Arunachal Pradesh-oba contest ka·enga, uandake Manipur-oba an·chingni MLA-rang donga, Nagaland-oba MLA donga, aro dingtang dingtang North East-ni state-rango an·chingni active party worker-rang aro unit-rang donga. Unigimin ian an·chingna namen kusi ong·aniba aro rasong chaaniba ong·a, maina an·chingni Garo Hills-oni atchigipa party, da·alo North East-o dal·batgipa party ine aganoba gualani dongja, regional party-rangko chane, anga national party-ko aganjaenga, indiba North East-ni party-rangni gisepo NPP party-an dal·batgipa party ong·enga. Ian an·chingna namen rasong chaani ong·a. Aro iani gimin an·ching ia party-na an·ching rake ia election-oba kam ka·na nanggen. Da·iso MLA aganaha, sal somairang bang·jajok. 19 tarikon voting. Unigimin ia sal 5, sal 6-ni gisepo maximum an·chingni manderangko an·ching motivate ka·na nanggen. Je manderangan dingtang dingtang political political party-rangna vote-rangko on·na chanchiengachim, iarangnaba an·ching ma·siatna nanggen. Gipin party-rangna vote on·e orto dongja. Congress party skango bilakachim, anga iako jeja, bilakgipa party ong·achim Congress. Indiba an·ching sakantian uia. Jensalo Congress party bakgni bakgittam ong·e, sera bera ong·jok. Na·simangni MLA-ba ua somoio angni personal request ka·ani gimin, angni mol·molani gimin, biaba kusi ong·e party-ona re·baaha. Anga namen mitela bikoba, na·simang sakantikoba. Indiba da·alo Congress party-ni obostako na·simang niatbo. Re·anggipa election-oba Dr. Mukul Sangma an·tang contest ka·achim. Congress-ba rakgipa, bilakgipa party ong·achim. Indiba ua somoioba man·chakja. Da·ode namen bilgrijok. Leader-rangba dongjajok. MLA saksasan da·ode. Worker-rangba dongjaha. TMC party-ba apsan obosta. Anga bang·e opposition-ko agana sikja. Maina opposition-de namen NPP-ko chonnikna man·a, angade darangkoba chonnikna re·baja. Angade dike chonnike, gipinrangko matnange, negative politics ka·gipa mande ong·ja. Angni speech-ko na·simang knaibo, angni speech-ode pangnan angade jatna a·songna maia nama, maia dakgipa miksonganio chinga kam ka·enga, iakosan na·simang angni speech-o bang·bata somoio knaigen. Aba mandesan basakode gisepode ka·onangaiamo. Ia Congress party aro TMC-ni tol·ani bang·e indake sagani, gisepode agan man·aia. Indiba angade in general, angade namgipa positive politics-ko namnika. Uni gimin angade NPP-ni manderangchiba dike agana sika. Pangnan positive mindset-o kam ka·bo. Negative mindset aro ia negative politics-ko kal·e orto dongja. Election-na mangmang on·che sabarang ka·dingstokgen, sabarang kusi ong·gen, sabarang halla ka·gen, indiba iade asol politics leadership ong·ja. Leadership-de pangnan namgipa miksonganiosa pangchaka. An·ching pangnan jatko a·songko mikkango donna. Kakket ong·e an·ching kam ka·na. An·chingni kam ka·anio, ia angni kamara, angni manderangna, angni a·songna, angni state-na, ia kamchi an·ching namgniko ra·bana man·genma man·jawa, iako chanchie, public-ko mikkango done, Nokgipa Isolna kene, pilak manderangko respect ka·e, an·ching pangnan politics-o kam ka·na nanga ine anga somoini bok agana sika. Uni gimin ripengrang, anga bang·e somoiko ra·jawaha. Changsatai na·simang sakantiko anga mitela. Chakchike, da·alo na·simang salgimikni bako na·simang ia meeting-o angna sengaha. Changsatai anga kemako bi·a. Aro na·simang sakantiko changsatai anga mitela. Hai an·ching ku·mongna aro ia re·baenggipa 19 tariko an·chingni NPP-ni candidate Ma Agatha K Sangmana maximum vote-rangko on·e, kitapni noksao vote-rangko button-rangko sikdepe an·ching biko cheatna ine na·simang sakantiko mol·mole angni agananiko ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song aro Meghalaya State tangbangchina. Pilakkon mitela. NPP! NPP! Conrad Sangma! Limison Sangma! Jimmy Sangma! NPP! NPP! Hai mitela sakantikon. Program-rang bang·e manderang agannagiparang an·chingo dal·dalgipa manderang dongachim, jebongbo somoirang bang·ja. An·chingni dilgipani da·alo Baitbarirango program-rang ge·gni ge·gittamrang dongkuenga ine nikmanenga. Jebongbo an·chingo dal·dalgipa speaker-rang dong. Pelani kattarangkoba angchin agane matchotatna gita nangnikengjok. Ka·sara ianono tom·bagipa sakanti an·chingni dilgiparang, una agre an·chingni National President Pa Conrad K Sangma, an·ching